Gewonnen huet den Nico Helminger. Kuerz Chronik vum Menn Mankiewicz sengen Deeg an der Luucht bei Editions du Binsfeld. Wou ass en, den Nico Helminger? Den Nico ass net do. Kee Problem, hei komme se dann alleguerte rop aus dem Editiounshaus. Stellt Dir Iech gären an d'Mëtt. Voilà, vun Editions Binsfeld. Dann un Iech, Här Reding. Moien, merci. Mir haten zimlech vill Bicher ze liesen. Et war eng laang Vakanz a mir hunn natierlech da verschidden Analyse gemaach an dann hu mer zum Beispill festgestallt, datt keng Outrage aux bonnes mœurs war, datt den Ordre public et moral, wéi soll ech soen, respektéiert ass an esou datt mer sécher kënne sinn, datt mer, wann ech dat elo einfach mol d'Auteuren alleguerte ka beleidegen, se alleguer zum Establishment gehéieren. A mir haten awer e relativ gudde Cru, wann een dat esou ka soen. Quantitativ a qualitativ. Mir hate vill gutt Bicher, déi och herno bestëmmt a vill gudde Librairien a gudde Bibliothéike wäerte landen, an awer bestëmmt net a Bicherschief, also dat bestëmmt net. Mir hunn, Der kënnt et och marketingméisseg soen, mir hu Qualitéitsbicher gehat, mir hate Premiumbicher, wann Der déi braucht, da wëllt onbedéngt lauschteren. A mir hunn natierlech d'Sprooche gekuckt. Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch, Englesch. Mir hate besonnesch beim Lëtzebuergeschen zum Beispill, do hu mer wierklech gekuckt, a wéi eng Sproochpuriste ware mer do um Wierk. Se hunn sech alleguerten immens vill Méi ginn. Mir haten, mir hunn zum Beispill gestridden iwwer dat Wuert wokeleg, ob dat och wodeleg wär. Mir haten, hu gerätselt, wat dat Wuert derbanz gehéier, heescht. A mir hunn eis och driwwer opgereegt, datt awer dann awer dat Wuert eigentlech, dat verpreisend Wuert do gebraucht gëtt, wou et awer am Fong geholl geheescht. Mee dat war flott, war eng flott Sitzung a mir hunn soss am Allgemenge gemierkt, datt verschidde Leit, do huet, do huet d'Lektorat gefeelt, do waren och Bréch a mir sinn dann, nodeem mer alles esou een nom aneren eliminéiert hunn, ee Buch nom aneren, si mer dann no enger Kampfofstëmmung, muss ech och zouginn, dann awer beim Nico Helminger gelant an och bei sengem Buch, décke Buch mat laangem Titel, a mir hunn awer gesot, hei, dat ass awer wierklech dat Bescht, a mir hunn eis dann dofir decidéiert. Ech hoffen, datt aner Auteuren elo net traureg sinn an datt mer se moar ënnert der Rouder Bréck erëmfanne mat engem Post-it um Réck an drop steet, Buchpräisjury huet mer d'Genéck gebrach, also gebrach d'Genéck, also datt mer dat net, datt dat elo net ass. Also déi aner hunn ëmmer nach eng Chance, schreift nei Bicher, sidd d'nächst Kéier dobäi an da klappt dat. Mee fir elo muss ech dann dem Nico Helminger a respektiv jo senge Representanten hei gratuléieren, en huet de Präis verdingt. Merci villmools.